mati a te ia nei tai au. Le tua mātou tamai le nei tai au. Mātou whafte i atu I lau whiu. Mātou I ai se teime sili o na tāua I nei tai au lo mātou tamai. O le whafo I atu leo lo lava vi inga e whavavau e whavavau. O au mātou tali tonu le maua lunga, ma le lau tele, ma le lo loto o loa lofa e le mawhai e si tas. Nau e lava o le atua e ou le mana, e mawhai ai le atua mea uma lava e lau whanau. Ai wala au ma le anganga whamau ala. Whamama ngalo I o mātou tangata. Ia maua e mātou le loto tele. Mi whorau upu, ai ea se arua e lo. Maunga pa ia. Lewa iai lima mama, ma le loto mama. Ma lewa le nau naulo na loto I mea whaoro. Taro aile nei tai ao tama. I le suafolo walo pele o Jesu Keriso. Ia nganga pa ia le sosoani a te mātou. A fio ane, a fio ifo, a fio mai. Lunga o lau whanau, tono o lau whanau tama. Nei a whau ai so se mea mātou te whai. Ai mai se fo I lau upu po lau a fionga. Whau I a te ia le tau talangia lo mātou tama. Maua le lotu tele, maua le oli oli le tua. Tu maua I pea, ia te oe ma lau whao tanga lo mātou tu. Au lovi inga le nei tai au, o mātou sauni. Ni atu mwhamanu atu, I atu oe le atua soifu. Le ia oi le whawau, amene, ma amen. Tātou tūlai whatasi wha mole mole, tā pena lo wanganga, tā pena lo tātou lotu, tātou te o atu I lumo le no whali I o le atua le nei tai au. Ai whai mai la whionga le atua, Ia ala langa ia iova le lalolangi uma. Ia o tou o na atu ia iova ma le fia fia. O mai ia o tou I ona luma ma le alanga fia fia. Ia o tou I loa o iova o ia lava le atua. O ia na whaia I tātou. Ua whai I tātou mona. O lona nuu I tātou. O le lafu ma moe ua ia wha. Ia le atua nei tai au. Whaftai lona toi wha manatu I atu oe mau. Oe ma le tangata na whai e le atua I lona whatus. Mana o le atua tātou aralanga atu I ate ia. Mana o le atua tātou te pepese fia fia atu I ate ia. Whafo I atu I ate ia lona vi inga nei tai. Le tiova mai. Fai salamo o fia fia ina wala tau fai mai. Ato te o I le whalu iu. Pese tātou pese nei tai au. Ave tātou tau langa vi inga I le tua. Consider
Glory.
Ta pai pe oe ia te ia i nei tai au. Pi pe aloa nganga ia te ia. Awa fio I fole nganga pa ia. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise you, wonderful. After Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Matu whamanu ma whawhtei atu ta mai le nei tae. Matu te whawhtei ia le pa ia ma le siri ese. Ma le mamalu o laua fio e le mawhai o na vesena estas. Le nei tae au taulanga vi inga lau whanau. Ma le tae ele o mātou loto le atu. Mātou tu lai ai o luma le nei tae au. Ia vi ia oe whamanuia le maftanga lau whanau. Mea umo tutoe o le nei maftanga. Tuina atu lea, ia atu oe le atu. Ia atu elo lava vi inga, nei o i le whamavau lava. Amene, amen. Nau smes atu pese vave. Ia nga alo i te whaatalofa, whawhiloa i tono tātou maftanga, e tātou tele i o atu i le upu whaawina le tua ni tae
au. Trope pese mafapeta. Ai ata mai. Ai ata mai mai siva siva mai siva mai siva mai siva siva mai. Lo siva siva mai siva mai siva siva mai. Io le lì trope pese mafapeta. Pazzi. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Io le lì trope pese mafapeta. E pazzi. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Oh. Pazzi pazzi mai. Io le lì trope pese mafapeta. Siva, Siva siva mai. oh, Siva siva mai. oh, Siva siva mai. oh, Siva siva mai. Io le lì trope pese mafapeta. Osso. Osso osso mai. Osso osso mai. Osso osso mai. Osso osso mai. Io le lì trope pese mafapeta. Pese, pese, pese mai, oh, Pese pese mai. oh, pese, pese mai, Pese pese mai. Io le lì trope pese mafapeta. lalo mai, oh, Lalo mai. lalo mai, oh, Lalo mai. Io le lì trope pese mafapeta. Lalo mai. Alleluia. lalo mai, Yo. oh, lalo mai, oh, Lalo mai. oh, Lalo mai. Io le lì trope pese mafapeta. God is good all the time. And leile tua. Taimi malama. Tato walala mai lalo whawhitai lama. Pia e mau ase mea ngai koe. Hallelujah. Ele tua. Whawhilo ai atu toi whatalo whatu so tātou ainga. Whanau le tua le nei tai au. Whamanuina swafa manu malo le tua soifua. Le tua leo mawhaienga i tu ua mea malava. O le tua fo ili lau vai kua kire ka wale o whio ai lau wala. O inga isi me un pupu nei tai au a. Ori lo loto malo wangang. Inga ua i aila lo ifo le whale o le tua le nei tai au. O i te wa ai po ai usau po ai le usau. Ai whamanu oi i le tua. Ona ua maua se teimi e te iaila lo ifo le whale o le tua. I sau ai e whane ne le tua. Soifua le nei tai au. Au ta pena whaili mo le pese o le tātou lau mo le nei tai au. Whai e sisi o whaisanga mo le mau nei tai au. Te fiau su whaisanga pese. Ia o le awanoa nei a le tui nātu tātou whailaunga wha mo le mole. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
tau le, praise the Lord, mai tātou a le toa ua tātou vi inga le tai au. Vi ia le atua, i o le vi inga la vai ave le atua, amen. Ma Lord fai vi inga i le atua, ai o te whawheloa i atu tātou a inga nei tai au. Ia whapeala le ini ama noe. Te lo le i fo ini se fia whaini latou, moli maupo ni latou pese. Moli maule le leima le matango fio le atua. I le neiva yaso a, amen. Praise the Lord. Ia, whatalo whātu tato a inga nei tai au. Mai lava i maunga iti se ia o i maunga titele. Whatalo whātu fo i le whalitua ia momoi. Peon tato mafuta nei tai au vi ia le atua. Amalia tu fo i le tina po le uso fo i. Wa latu fo i le otea le whalitua nei tai au. Au lei o si ia o mea tato whapena, amen. Vi ia le atua e le lei lava le whaima ma tau whaate i whangale tātou ina ia reminder i bea tātou i le olanga whamalosi ma le olanga ustai ma le fia le atua o lau tautalanga lau moli mauli nei tae o te fia moli mauli mea na mao atu o le whapoiponga nafi o le whapoiponga o se tā mai titi o tuso o mātou nei to sfulu sa whai mele toi ina leo motu ma le alofi ia to sfulu mātou a o le tasi lao mātou o teine e ngoi apa ula o siana ulu matua lena whaipoipoa nafi o le tā mai ngoi a Desmond whaola tanga a o si teine sau ma le PSC Mangui o lona ingo o Sinei Ariana Sinei ia masina lona whai o le mānei o le whapoiponga. You know, ngā o moli mauina. Le o le atua. Ono le tamai titilea. Na ola mai lava e sele usta e lon tina ma lon tama. O le ulu matua lea o le whanau lea alo o sister lea, spiritual sister lea. Na tōsu fiton tau sanga le fatoa whaipoipo. Awa lewa no ta whaatali. Po a fese a sola a la whaapea mai e o le a whaipoipo. Awa o le tamatiti wa lewa na ngā onga primary school, Beta Drive, alua onga i Orahu College, alua onga i le University au Kilani, mai uela na onga ma graduates mai ei. O lo whaia onga la mai i oi, nei umalea onga i au Kilani, ma whaia onga i lava i se meo manu reua lai whaia onga i. O si i fo lai lunga tūlanga al whaia onga. Ai whai fo lapisi nisi ma le li leo Matthew. Le whai le e ngō le magi something. Leo, o la fo pisi nisi la lea. A o le tamaititi, o le whatoa whai poipo. Ai wa tango whaatau le whale ona mātua. Whai poipo e loa. A o le mana i o moli mau. And o le whai poipo nga sa whai Vodafone Telstra. O te lopo se me o le over 30,000 pe ale mena ale mana i o le whapoiponga matango fia le venue matango fia mea oma ai o moli mau foi o nei whanau o si teine foi la le whaipoipoma le li lea o ie tapi ano i le kalesia PIC le mangele tapi ano toi a o pese le au taravou ma le kalesia i a lato pese so se mana i o malesila mea, o le mea na o whai lava o tamale ainga. See, what you sow is what you reap. Amen? Because o ka fo ingi mea lofa e ka le sianga ave iai. Mai vaenga ese o le tis fulu afe. Mea lofa nga ave ia la ua. Mai e ka le sia lua le nga lulu e. Ono al wha maa honi le ali. Whai mai e le misi ia o tamitis fo ilea. Ina ua whato a mātou o mai e whaile lotu le re-establish le lotu. O ianga sau tāle mātou piano. E fe sosoani le mātou au lotu le amataina mai ngā. O le toa amataina lotu. So e alu solo asi tama e tāpiango a lotu ia fōu ia tatu mai. O le whamanu ianga lana le atua. So it really blessed me. Anga ngafi i moli maua o na mātua. A o la mātua to o lua. Moli maua mātua.
I le tanga mai titi, e se le tō anga i le lotu. So sa i ona mātua, i o la mātua. Ai toi whaalongo wa wha mai le. Ole moli mau ole whawhine alontina. E whasi asi teine lea, bo whaatala lau ala live stream. Ai wha mai ole si asonga whasi e wha mai le kenkiki. Awa ai e whasi alon ki ngama, ma whaakongu ma whasi. Ai wha mai lo kenkiki. E koe whasi loa o vini lo leo. Wa ki ngale ki ngole whasi. But you know, what really teaches me, o ma whau i loto o langa talavou, i le polonga lo langa talavou, ai wa whamanuia le atua, o no loto ono sai, o nisi taimi o mea taita whapea, ko kike o ka sola, ka le lava, ko i polonga, moe le lua le waveao, i taimi o te talavou, o le tita o iwa mato, lau le whaponga le atua, taimi o ma wala au ma tino ma kuala o koe, ka penga le potu tali e malo, wa kai kali a malo yoto. Pa mai luisa, o e lava lao me loma koe ke ala. Ai le uva lao me loma tua. So I always go, and the old lady always showed me the me yei ie o mea umalava. A leo o walunga luenga lea tua. Mo o I loa whai mea tawana o whaia. O no la o onga sa o inai, sa wha alongo le lei, mau sai. So, ola o mo o tōtukulanga, as I said to you this morning, when you come to the family of Christ, o tō al mawhanau, o tō al mawhanau whaleangana, o la alawa me matawhai atu whaatonu atu I oto, a oto te whalili I peto te le fia mai, a mea to te toi wa ai ele lumanai, to te toi look back, ma tau I loa I ale moni, ma le sa o se whautuanga I whautua toi seisi. Po o ai lawa whai au masa, au whai ngā wenga, o tato whai lau tūsi, tato uma, mawhutanga tina, mawhutanga tama, mai tato uma. Po o ai lawa I whātou, ai o tau whaalongo I o tau taitai, nanga le upunga le whiunga le atua. So te manui I did that. It's not easy being obedience, being submitted to somebody that gives you instructions, but when you break through those trials, when you break through those hardships, ke koe wa ai e taimi moli manuia o le atua. Ia mo ia sa ufa alonga tai, mis taimi lo tina, a lo fefe e o solo mutu lo tina, te fefe o te lolo wa ita lo tina, o no folo wa e tau ale ala, ia pe maua ta ita tu, wa ane lava oto, tu lo taua e fasta ita. Ia ole o inga e fine mu ai le o inga manuia I tato. So I love you, my youth. If I crown you, if I say something to you, e umalo kai kakaninga umalo ai o te whaali I e mai ni toi sau e tato motu. Tato amasa, I love you all. Ya le ai o la leo suala pese. Se toi usu se sia suala po umi whatai. Ai e whamanuia te lele atua ia te otau. Talo fo I masato atali ia edi. Yeah, as I said this morning to my youth, it's your decision. O lau lau whiwhilinga, e te manuia ai. O lau lau whiwhilinga, e te le manuia ai. But make the right decision. Don't follow other people. Follow the Holy Spirit of God in your life. Amen. Only tato wona whapeo tato friends, tato ainga, but listen to the Holy Spirit of God. Po le ale walaunga le atua tato langa, ia whamanuia tele le atua, love each other and support each other. O le finangalo na o le atua, whaftai whamanuia le atua nei tai au, o nor suafa Yesu, Amen. Time
upu le mata senga le ngai e le manu e tasa ole lau talo ole nganga pa ia na te momoli so ta iei oe malisi tangata na ata le te tatalo ai ole nganga pa ia nga te avia a te whamanuia i loto o me o malava al bawal mai mātou te talo e ngai e toanga ma le loto e anga le leile atua ma whamanuia me o malava la tatu tūlai au su pesi le tini tūna le tatu whaila o masa ma maua
mātou vi ia oe lo mātou utua. Mātou sauni, mātou te whalongolongo e lau upu nei tai au. Te tala o mātou loto se o mātou langona ina lau whetalai mai. Mātou te mana o mia lau whaunga tama. Whau oe, launga oe, whaamalosi oe. Whetalai oe au whalongolongo lau whanau. E nā tia se whatau waa. Halevi inga ia fo I matuma watu ia te oe tama. Ono o Yesu. Amene ma amene. Haleluia. Tatua lala mai lalo whaktai. Haleluia. Me te le whaasanga I le tangata nei o tafa. Ne te whalongo lo pole atua nei taia. Haleluia. Haleluia. Amen. E ese leo sta io nei kale sia sol. E fai atu ai dai mo se fai. Amen. Amen. Haleluia. Ya amela sa tau lang pate fa mo lunga vi inga le atua nei taia. Haleluia. Ya. Tatou te le o le upo le atua nei tai au, ia whaptai le sunga whawhianga ingo ona le awa noa. Watu ina mai e avea ia uma ave whi au mo nei tai au, ia whaongai fo I se whatau waa. Ia, ia whaia se whamalosi mo I tātou, o te le launga ia te oe. Ia o te whamalosi ia te oe lo uso, ia o le tamo teine ia se o ne a tātou whanau, amene. Ia, a whaia ia te oe lau pelu, ia, su e lau tusi whaatasi maa u le luka na e lima. Luka e lima. Ia o te ilo nei tusi ia wala unga so o foi. Ia o te fia wha malosi lawa ia te oi. Ia te lea se fe au mo I tātou. O lo au mai ai luka na e lima. Ia o mata upu mua mua. Oi, whai tau man mata upu le whai upu mua mua se o sfutasi. Luka e lima. Whai upu mua mua se o sfutasi. Haleluia. Ia a whau mawala tusi alanga mai amene. Ia tātou whai tau, whaatasi iai I ia. Ona sila le e ia lua watala na I le au vai. A uo ese ai le au whaiva. Ua tau lato upenga. O na maliwa e leo o ia I le tasi waa. O le waa leo Simona. Ma whaatonga atu ia te ia. Ia whae titi atu le waa na I le au vai. O na nofo leo o ia I lalo. Ma o atu ai le waa I le moto tangata. Ua umalana la unga. O na whetala I atu leo o ia Simona. Nā tu atu ia I le loloto. Ma tuu I foai o tō penga I mawai ni ia. Ua tali mai Simona. Ua whaapea mai ia te ia. Leli ie. Ua atoa le pō o tinga inga I mātou. E le aini mea o maua. A ona o lau whetalainga o te tuu I foai le penga. Ua umona lātou whai o le mea. O na lātou si o mia leo le au ia tele lava. Ua maasai ai le penga. Ua lātou ngenu atu I o lātou I lo tasi waa. E o mai e fesosoani ia te lātou. O na lātou o mai lea. Ua whaatungo I lātou waa uma e lua. Ua tali ngotoa. Ua I loa Simona Peteru. O na whaapea ulea o ia e le turiwai o Yesu. Ua whaapea mai. Leli ie. I nā maniu e se atu ia oe ia te au. A wā o o tangata na sala. A wā ua ofo o ia a toa mai lato umasa ia te ia. O au ia ua lato maua. Ua whaapea fo ia a kopo mai Ioane. O atali o sepetaio. O I lato ua whaiwhaiva whaatasi ma Simona. O na whetala I atu leo Yesu ia Simona. Awa te fefe.
e a mata le aso po ona e maua tangata. Ua tuta o lātou waa, ona lātou tuu ai lea o mea uma, ae mumuri atu ia ia. Amen. Hallelujah. Ia o te iloa o se tala malama, ia o se tala fo i wa whaalongo so ai fo i tātou wala unga e au na lea tua i lea aso, ma lea aso. Ia e o te fia wha maalosi ia te oi. Ia a tono e au ngā ia te oi, ia au ngā fo ia te au. Amene. Ila tala lea ia Simona malona upenga. Lea sa asa. Wa alu le poe le isei ana mauai. Lea sa fetalai e Yesu. Toi tu te isi atu ale upenga i le loto. O inala. Lea le a mauai se wha maalosi mo ta ua nei tae au. Amene. Fai mai leo se au tu o ta wha maalosi. E fia wha o ngai lea tua lo wa. Amen. E fia wha o ngai lea tua lo wa. E mawhai ona o wha pēr atu tae au nei. Whanau. E fia wha o ngai lea tua lo wa. Ta mam, tina. Fia wha o ngai lea tua lo wa. Amen. E mawhai no wha pēr atu foi. Grace Samoan, Assembly of God. E fia wha o ngai lea tua o wa. Amen. E tonu ni manatu o te fia wha soa e tuai e te o tau lo a inga nei tae au. Pea e se a e te tauai ona wha o ngā lo waa ma lo waa e Yesu. Amen. Manatu mua mua. Whaatanga Yesu se wha o ngā lo waa e se suwia Yesu o manatu tuai ni manatu fau. Amen. Whaatanga Yesu se wha o ngā lo waa ma lo waa se suwia Yesu o manatu tuai ini manatu fau. Amen. Ina tusi lea sa tatu whai tau ina na ele whai upuna e lima na e whapea mai e Yesu ia pētau. Se Yesu, ua ao le po o mātou whangota. Ua ao le po o mātou whangota. Ele i maua lava se ia se tas. Amen. Manatu ia o le tangata wa a mātou na whati. Manatu o tangata wa to i lalo ngō fie. Manatu o tangata wa matona wha vai. Amen. Ai manatua fo ila oe o le tala lea o pe teru o le tangata i longa le tuspa i o tangata i longa le faiva. O le faiva le ngata i fale. Amen. Lona winga la. Lai malama le ia pe teru lona wala au wina. Amen. E le te tau o na asa lona faiva. A lea o fai mai le lea fiong pa ia lea tuat fai uple di ma. Ua au le po. E le se hi o ai peitai, o le poto tangata e alu uma, e alu muta, e alu le aise mana ia, amen. A oina e amata ngalu e mai loa le atua, oina e amata sawa e loa le atua e ngalu e mai e lona mana ia te tātou, amen. Mai Peteru, ai ono o lau whetalainga, o te tuu i fo ai le upenga i le loto, amen. Ai ona o lau whetalainga o te tuu i fo ai le upenga i le loto. Lea lai tau mai i. O whaatanga e Peteru lona waa se i whao ngā Yesu. Amen. Whaatanga e Peteru lona waa se i whao ngā Yesu. O le tala lama whai mai ua fiu Peteru ma le au so o e toso mai lunga le upenga. Whai mai ua tumu le upenga. Toe a maa sae le upenga. Na ele fai upuna e fitu fai mai. Wala tau ngeno atu ile tasiva. Sole, o mai. O mai sosoani mai se i toso mai lunga le upenga lea. Amen. Whanau. Tama matene talavou. Te fia wha maa losi a te oe tae au nei. Fia wha o ngā Yesu lo wa. Ai o wha lavi. Ele isuwia o tama natu ni manatu fou. Amen. Ele suia lo leo sta. Ele suia lo paie. Amen. Ele suia lo le falongo. Lo fai telefoni time. Yo fai tato lotu. Amen. E mai sau pate vi ia ele tua. Amen. Ele suia lo walu iau ta inga. Ele suia wo e te faa wo iai. Amen. Ele suia lo fa mawalunga. Ele suia lo va ai mawalalo ele sio so atala vo. Amen. Ele suia le tono le leo e te tala noa ia le sio uso atangata. Amen. Whanau, fia wha o ngā ele atua lova. Ana e tenu fuai. Amen.
O fia whaongai le atua lo waa nā te nofo. Ta mama tina, fia whaongai Yesu o tātou waa o whaalavilawe o tātou te manatu lawe ni manatu tuwai. Amen. Se on matua inga malolosi ata ngata. On matua inga le tele amato tupe. Amen. On matua inga se le lavar fasoa. Ele usta ilo na ifana u fa long watu. Te so o ai lo tama mal watu ya yam fa pena tu ya le nga fa pena u this time. Amen. Langa le fa fonga le nga ngole tu fa pena u la fa na a wita ne ko kiki o laku ko kiki te so o ya wala tu I matala wale fetau. Amen. Se lo tina va ya tu fa na wa kamu mo e solo na fa na u le lo se me tu solo ai ma fu ai se a no revelator. Amen. Ele suia le leo tautala ya ila fa na. Amen. Ele suia ala ta ya ilo ainga de ala uma tu fo ne tau sanga ai afa o ngai le ali lo va ama lo va e tau time fo udi te fa ya tu te va ai manuia e fo manatu te mau le aso ma le aso. Amen. E fo o langona e fo lau tautala e fo lau fo ai e fo lau loto e fo lau vivi. Amen. E fo lau tangata fo o famanianga e te ya le o fo lau tavale. Amen. Ma sau tau langa pate vi e le tua. Amen. E fo lau sau le lotu le aso sa ma le aso sa fo lau ngangana e fo lau tautua fo lau tapuai fo lau walofa o lau walofa te le ia lofa mua ai awa e langona ina. Amen. E te le tu tau tala I se whaavai o fo mea uma ai se a ono le atua le tātou te au na e matapua e o le atua e fo mea o le atua o mea fo. Amen. O le atua e fo I taimi uma o le atua e le tai avatu ia te o eni mea tuai. Amen. Amen. So e te tau foi la na fo we know tātou tangata uma. Amen. Ai fatu a e fo ina ua e whaatanga Yesu e fo e uli lo waa ia malo fo I waa. Amen. Mori mau Paulo ya Korinito fai mai o se wa ya keriso o le tangata fo wia ua mavae mea tuai whauta ua wha fo wina mea uma. Amen. Amen. Sui ele atua manatu whaavai o Peteru fai mai ana e fai upun na e vadu na e fai mai e se Yesu ina e maliu ese atu ia o e mau a wa o tangata sala. Amen. I loa le e Peteru ele o te mana o Yesu ni tangata loto vai le o te mana o Yesu ni tangata loto vai nga luenga. Amen. O a mai o manatu nei tai o a mai o manatu nei tai. Amen. O ola se nganga ia te o e mau manatu tama o mau popolo a inga I o manatu tina e o fer fani se o whanau I o manatu o spa manatu mo tātou ne tai tātou manatu e ni manatu fo. Amen. Manatu e lua whaatanga lo waa se whaonga Yesu e te fiu e tufitau whao na manuia. Amen. Whaatanga lo waa se whaonga Yesu e te fiu e tufi manuia o le atua. Whai male tala whai upuna e ono. Ua umo na lato whaia o ia mea o na lato si o mea lea o le au ia tele lava ua maasae a ilo lato upenga. Amen. Ua lato fiu e toso mai lunga le upenga o le anmo tupu. Ua tumu ia len whai mai Peteru ia Yesu le amatanga o le tala le tatou whai taua. Ua ao le po ai ona o lau whetalainga o te tuu I fo ai le upenga. Amen. Lea lau o saud whai upu lea whai mai. Ua fiu e toso mai lunga le upenga o tau le saud lunga le upenga ua tumu ia. Amen. Mai wala tau wala awa tu le siva ale iau tafa. Tole, o mai toso mai lunga le upenga. Amen. Mana I o tangata whaatanga Yesu ilo na waa. Amen. Tangata whaatanga Yesu e fo e ulia ilo na waa. Amen. Na te wa ai e manuia o le atua. Hallelujah.
Fiu e tufi tau whaol manui o lea tua. Whapena umalava o e maa. Tatou umalava ni tae au. Ta tala o tatou waa se i whao ngā Iesu. Ta tala o tatou waa se i whao ngā Iesu. Ai se i tufi tau whao manuia. Amen. Manuia sa saa mai e tamamo i tatou. Whanau. Ua lata fo i vai tau e wha i wina i fo i tamu whainga. Wha lea o onga. Wai taimi o susu enga. Sa uni nei whanau e wha atini fo e mole ai. Amen. Taimi tonu fo ene nei e sa putu ai mana onga. Sa putu ai mana onga te e asto e ina le nunga Yesu alofa mai. Yesu o mai le poto. Yesu so ani mai. Ai le masani ai. Amen. Amen. Watu amali e le si tama ma le si te ne tatala lo na waa. E la ua yona mana onga i le atua. Ai wa filter mai whaatari tali mai le taimi tatala atua ai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ta o e lo le stoi inganga. Se so ia te amio le anga whapena. Amen. Hallelujah. Mai sau langa pate vi ele atua. Hallelujah. Hallelujah. Whanau. Ele eise tama ma se tene sili le manuia na ilo le tala vau whaonga. Whaonga ele atua olo na wa. Amen. Tamati na. Ele eise a inga sili o na manuia on tangata pe a matata o on tangata ele atua. Awane i muta ta o hao pea. Awane i muta ta o hao i pea whanau. Po o a whale tonu, na i pea whanau. Amen. O a whale tonu, na i whanau. Leo toi e se taimi e toi whatamala i tātou. Whaasino whanau i ala o lea tua. Tau i e le sua moli o lea tua. Lea te au auna mo au auna iai. Amen. Tau iai. Awane i muta lau tau. Awane i whati lau tau longo longo. Amen. Tau iai lea tua lea tātou te au auna iai lea aso ma lea aso. Amen. Tau iai lea aso lea tātou te tau sini o uma iai. Manu o maua loa wanoa. Amen. Tau iai o manui o lea tua. O manui e whaavavau. Amen. Tau iai lau whanau. Tau iai o se oli e moni fo le langi. Amen. Tātou wa ai e saul fidi le sau e whanau. Leo te whaatafa saul fidi. Ai o lau matau whai oi malo tiu te. Tātou tutu whaatas. Le kalesia. Tātou tutu whaatas. Tātou si tia tātou whanau le atua. Amen. Nei se anga e umai fua i wo o mātua e tu whanau. Nei se anga e umai wo o whanau e tu mātua. Amen. Heaven is real. And I heard it's very, very nice. Hallelujah. O tātou. A tātou mana na o tātou te o se no fuanga mana ia. We will do anything just to get in there. No matter how far, no matter how expensive. E tauma whai ia e o ia no fuanga mana ia lea. Ia whape nā lo nau e te alu. Te fia alu le langi le tātou te tau sini o uma iai. Amen. Ia tamu whai e whape nā lo nau. Well, it is free. It costs you nothing. Only you have to do is repent. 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 Tātou salamo. We are running out of time. Leto e se time. Fia sawa Yesu e batulan whanau. Ar whalawelawe. Nei whaatari Yesu se e salamo mo salamo. Amen. O fia sawa Yesu e batulan au kerisian. Ala e whaatari a Yesu se e salamo mo ia. Amen. Amen. Jesus wants you to be there in heaven. Fia wa ya Yesu ya oile lang. Amen. Ai fesini mai la ya tia. A faila e whaonga Yesu lo wa amalo wa o le asun tauwi. Fai mai ole a ai le to ia ni lo i mata. Fai mai ole a ai le to ia ni whaano noanga. Amen.
Fai mai o le malo e le to e fai e ni me fai tupe, amen. E fai mai e na le vivi, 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 vivi. Hallelujah. E na o le fia la vale me fai ai. Mai e fa ne e le atua. O le ala se si me sili atu. O manu via na o manu via fa va. Amen. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Manatu mun mudi. Tu titia umatalaunga. Fa tanga Yesu e fa ngalo va. E ofo le lalulangi. Fa tanga Yesu e fa ngalo va. E ofo le lalulangi fai upule iva. Fa pe mai. A ua ofo o ia a toa mai lato umasa ia te ia. A wale a ui a ua lato baua. Amen. Fai mai na matua ofo toa telo tangata e mesele au so. Mea sa fai e Yesu. E o ia Peter. Hallelujah, Jesus. Fa tanga Yesu. Fa ngalo va se tango Yesu e fa ofo la lang ia te oi. Se tango Yesu e fa ofo le la langi ia na va venga. Se tango Yesu e fa ofo la langi lo na mamalu. Amen. Amen. O Yesu le na. O lo foi uli lo va. Ai lo ngo fia o ese foi uli lo va. Io vo ese foi ta me fai. Amen. Amen. E longo fia ya wele to sauta to maftanga fon talo ya solulu. Amen. E longo fia we keva foi. E longo fia we le to va ai foi o ita to maftanga. Amen. Hallelujah. Ya. E longo fia foi ya yo wa ese foi le foi uli ya wa ese foi ya me la fai. Amen. Hallelujah. Ya. Ale tala le sa ta to fai ta wa fai upu lava leiva. E manino mai e fai mai na matua i ofo tangata le tua inga Yesu le au na ye Peteru. Amen. E o lava ya Peteru wa leva na mafuta ya Yesu. Leva na muni ya Yesu. Leva na faolaina. Leva na lotu. Leva na tautua. Leva na faya onga sa maftanga tama maftanga tina. Ai fai mai e. Le ai ofo a Peteru. Amen. Ta wana fa tango Yesu e foi ulilo va amalo va te lo e fo va venga e fo wa manuie te maua o manuie te le tofo mua iai. Amen. O va venga te le va ai mua iai. Amen. Fa mai pe a fai e fa tanga Yesu lo va. Amen. Ai ale ai lo Yesu tupu le fa fita uri e kifa. Amen. Tupu mai ao le mea ia e fa vai sama imea yo va yo tu fo yo bole tu va aya oi. Amen. Hallelujah. Ya tu po le me va mai ai longa ye se tu le ta to te au na ye ai longa ye se tu ale ye le tu a lona la e te le o langona ina manuvia mai le tu. Amen. Te le o langona ina manuvia mai le tu sa tu ya te oi le ala vai pong sao ta o mata fa le nganga. O lea ta waso ao ta mata fale nganga. Amen. Lo a inga lotu ne tae ao a tele fafitau. Ta uia Yesu. Ta uia Yesu. Let Jesus take the wheel. Amen. A tato le mafaya se mea. He will solve. Jesus will solve. Amal Filipe fafa ipas fulu iwa. A lo watua. Na te fa atoa ya te oto mea umalava. Amen. Ele o fai mai tama i mea. Ele o fai mai ni afa. A fai mai o mea umalava. Fa atoa ele atua ya te tato. Amen. Hallelujah. Ia e atiri ona mafala wa venga. Ia pe ale fa soa ele si o uso atangata. Amen. Choose your circle wisely. And what I mean about your circle, your friends, your relatives, people around you. Why? I say, because not all your friends are there to celebrate with you.
Not all your relatives want you to become success. Not all people around you will pick you up. Amen. They will mock at us. They will laugh. And they will point at you. Amen. Instead of picking you up. Amen. Fai mai fo yo tapi ano lale oka. Fai mai fo yo tene pese lale. Fai mai fo la fino fai fe awe a. Fai mai fo yo le fai a onga susa lale ese le a. Aya. Dango la langi le tatu te ola yai. Amen. Na ia te oele tadi. Na ia te oele tadi o la langi le tatu te ola yai. E tu mo ai fafita uri. Amen. Amen. Hallelujah. You know, si te me fai mai so to rua ia te. So ia te ita so. Ita so. To titi saul si ti anga ele anu lo wita. Fa mangalo iai. Tatalo iai. And now start here. Amen. And look what God has done for me. Happy not fun now. I fear man will. Start ilo cha mama lo tina. Amen. E kale sia cha mama tina. Wa leva na fia fa ofo ta uele tua yo na manuia. Ya fa love ole pisi ata wo. Amen. Ole pisi ata wo te pena ino le va ole si ai. Ole pisi ata wo te pena ino fa na ole si ai. Amen. Ale to titi ya sa etava. Amen. Ale fa yestanga lwenga. Amen. Ta pena mo ta tova. Ona ta pena ilola yele o isi mea. Amen. Mele muswa Yesu e fa ngao ta tova wa tumu ta tova. Amen. Tumu ya. Ya na ya te ore tadi. Wa tumu me wa levan fai mai le tu se tu ya na me amala tau sanga de la ko la ku fo ni tau sanga ma amo atu lava. Amen. Fai mai le tu ya tu se ja ia let it go. Ala te sa wa mamu amu mai. Amen. Ala te sa fo ne tai ma amo mai fo. Amen. Ya fa pena fo ya amo mai ya fa lo ko ke fa lo ko la alu la lo ka ka au le si tai. Amen. I will live on fai mai le tu. Se tu ya ale ne tate amo mai lava. Amen. Amen. Hallelujah. Your never la fo ne tau sang. Ya ja ia na tanga te tuai. Tia ina tanga te tuai ta tu wo tau sanga fo mea fo tau sanga fo mea ia fo ile ia o fa manianga ia mai ele tua ia te oi. Amen. Hallelujah. Ya o fo ni me o fa tamo e o ele tua nei time. Awe te fefe. Amen. He has a better plans for you. Pa wale me ia tatu fa tua. Amen. O le ta uona o le fa ngai ele tua tatu va. Piki mai ele atu me manna ia tu tono lo va ia tato wo ala ia le matato. Amen. Ia no na fala love ia wa tele wa le serva no o tato va wa tumu matato va. Amen. Se yo o tayao se yo o kalakayao te wa tumu o pisi ala ka vai ya sonne au te fa manatu ya tato. Jesus is looking for a perfect vessel for his job. So ele atu se va le lei mo la nga luenga. Amen. Alfa fitao dio le pisi ata wo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So we have to empty our vessel. Amen. Let God to transform you, to renew you, and to bless you. Amen. Hallelujah. Instead of doing it by yourself. Hallelujah. Hallelujah. If God pick you from where you're struggling, from where you're being a slave, don't go. Awa toi alu toi na. Awa toi alu ai. Awa toi va ai. Awa lesi mele tene na faya ina itato le autosian. E piki mai ele atua le mea na polonga ai, le mea na ngā lalai, le mea na fia ai, le mea na muiti iti ai lana la mipa. Ia e umai fuato e alu ia o. Amen. Mai sau tau langa pate vi ia ele atua. Amen. La umatato fa malos. Ya te fa malos ia te oe ne tai au. Ya awa tato toi fulitua. Awa tato toi fulitua. Ya toi fulitua ele atua man via lau whanau. A toi fulitua ele atua man via lau ainga. Man via lau wolanga.
wa tupu ngā luenga o no le atua. Amen. So, I say, ala tātou toi whutua. Hallelujah. Wa lewa na bala o le atua fi efso soani ya te tātou. Ia a le telo taimi o le tātou te pisi lava. Amen. Hallelujah. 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 Tātou whai le atua e si taime au mai le malo se wha mai le atua. Ia. Watu whawhita uri e wha amalu sia e lau sa varinga. Tātou whai atu le atua e au mai le pota wha mai le atua. Ia. Watu whawhita uri e te tamo e ai. Amen. Whai atu le atua e au mai le lotu tele mai le atua. Ia. Watu mea mata utia ia te alu te tau ai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Whai atu whai le atua e mai le alofa mai le atua. Ia. Alofa e lo usona i au tafa. Alofa e lesi o usona i au tafa. Alofa toi ina lale aisi o le shopping center le i o le mangele. Amen. Hallelujah. E tatu e ka le sia ne nei tae au. Hallelujah. In every season, God puts something on your plate. He will put losses on your plate. He will put pain on your plate. He will put disappointment. He will put success on your plate. But the only reason, if amalosia I tato tofo yai me au mai le atua ya tato langa le te au mai le atua nei fata nei me ya te tato. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. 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 E isi taime e mai ele atua ia whaafita au ia te tātou lang whanau. O isi taimi a te tātou te musu tātou te ui whaafita au. E te tusa le ma leo langa le tātou te whiolai. E isi taimi ai ele eling. Ele fia ai ele eling. Ai fia ai le steak. E isi taimi e wako ele steak. Ai le fia ai le eling. Amen. E whapena vo i polkalami ale atua. E isi taimi e mai ele atua ia te o e whaafita au. Ai te mana o na o manuia, ai te mana o te tofo ye. Ai te le fia ui whaafita auri. Amen. Hallelujah. E fia ai manui o le atua e angata e ui whaingata. Amen. E le whapena tātou. E le whapena a tupu lo whatua tua. Ia ai le elengi, ai le steak, ai whaafita auri. Ia ai inu, ai fo i manui o le atua. Amen. Hallelujah. Ia o te loa, ia o le la umatatou whamalosi. Hallelujah. A e tofo rai manuia i o le atua, on whamai la i te wa ai e matau tia matisisi di ese o le atua. Hallelujah. Pai mai e whaatau aso ina o mata le nofoanga sa e fia te nau te alu i ai. Hallelujah. Pai mai o le mea sa fia i ai, o e leto e fia alu i ai. Amen. Ai se a. Ta ino ina e le atua o mata. Hallelujah. Awa tātou te manatu e leo se mea wha lea o ngā lo tātou tauti ngā. Le anga o nai tono le fionga pa ia le atua. Awa tātou te manatu matua. Tātou te manatu. E le o lo so i fua le atua. Man matua. Awa tātou te manatu e le o sila fia le atua. O lo i mata e le aso ma le aso. E le isa lo i mata e pa ufua. Sila fia le atua mea uma. We have to worship a little more. We have to wait a little more. We have to sing a little louder. Amen. We have to pray. We have to pray a little more. Amen. He will be there. If atuai mai le atua, ai sau le atua ilo na taimi. Amen. If atuai mai le atua, ai sau le atua ilo na taimi. Yo te loa. Ya o e le fai upule I le fasi phrase le masani anta no tato. God's timing will always a perfect timing. Amen. O se whaamalo si nā mo tātou ne tae au. Ave o tātou waa ia Yesu se suia ia Yesu o tātou manatu tuai ni manatu fau. Whaatanga Yesu. Whaatanga le atua se I whaongae le atua lo waa. Te whiwa ia tufi manui o le atua. Amen. Whaava noa lo waa. Se I whaongae Yesu. E ofo ai le lalo langi suafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Mātou vi ia oelo mātou watua ne tae au, whaamanuina lo suafa, whaataita mai lau upu, mātou whaalongoina le ne tae au lo mātou tamā,
fo i matu mawatu ia te oelo vi inga fa mangalo i matou ono o Yesu. Amen ma amen. Tu ina tu le sunga tai. Aveta tu chula I fata siva mulmuli. Il pisile a mulmulia fo I maili lots of fo. Praise the Lord. Faftai le failaunga le nei tai au. Faftai no le upo le tuo. O se upo masani ona e fonga falongolongo le tele o taimi o tele o aso. Ai fa me o le fionga le tua e fo pea. Pe launga nei ko launga tai au ye ia me fo sa wai tsunga ai se mana o le tua e fo me uma. Ai familia utul ni tai fa tanga oi. A tanga le va. Mana oia Yesu e fa nga oi fa nga lo va. Mo lana fe au mo lana nga luenga. Fo ai male lo to fo. La so mo no ngo yeni ni tai au. Ole fionga le tua mo I tatou umalava. O nei vai tau o tatou iai o se vai tau pisi tele. E te langona aile vai vai. E te langona aile le la va. Ai a whai Yesu tonu ia te tatou. E te le au ta. E te le la va. Ai sea. Wow, ye o I o lo fa malosi ya te oe. O lona nganga pa ia lea. E mo moli ya te tatou uma lona fina ngalo. E maua I oe maa ule malosi ya so uma. Tatou te le fa vai vai ai. Aisha, awai le se ngaluenga le tangata o le ngaluenga le tua. O le tua no fa mai lava ia. Lona alo ina ia la vea ia te oe. Ma fa malosi ia te oe. O le matango fie I o nei tal. E le la fo ia Yesu la gloso la kongo mo mo fa ngoi. Fa mai o te tu le pui pui ma tui tui. O ai se te tala le fai toa. I le fai toa le fale por fai toa le pane. O lo loto. O lo loto e mana o ai. Ina ia fio mai o ia e nofu. Mai o te aluatu mo o nofu tu ma wai. Koe pese tātou pese. A whai e so mana onga. A whai wite mana e wha fōlua whenga inga mai ia. Ene olo tai au ene nei. Lelo
mam tina whanau nei tai au. Esil matang o fie. O le uputu saola male atua ia mo I tatou umalama. Wai le sisi o tatou e ato toa. Ai lo ia fisili mo le whaongaina o oe. E ui lava na ia whaia oe maau mai tatou. Alo ia tu ava no mai foi mo I tatou. Ia mai le loto. Ia tu e te fai ai lau filifilinga. E te filifili ai me tonu ma me sao ma me sili. Ai leo me le ang o nei la la. Ai inga mar whanau o le tua le nei tai. O lau tau tino. O lau pese nei tai au. Te whai ai le atua. Tama fo e mai le loto fo. Le loto te au na ai. Le loto te nga lue ai. Le loto te toe wha ma losi ai. Wawa o wilo. Ua I whai te toa la. Koe pesa si ai nei tai au. Ona whai e lero tātou te tālo wha mole mole. Si atou lima ia te ia. Mai asa tu I le tua fo e mai le loto fau. Le loto lea. Na mai ia ia te oe mau. Whai e le tātou filifili. Ina ia tātou filifili ia te ia. Ai leo meo le nei la rola. Lo alu ai tātou taimi. Lo alu ai te leo. O tātou malos. Au ia e. Ai au na vai vai. O na malosi ai le asea. O le nganga pa ia. O lo fa malosi ia te I tātou. Ia ingo le tua nei tai au. Ta mam tina mai si tātou malava pe o nei ai. Upo le tua we fa fonga we fa longo ai. Toi fa malosi ai a te tātou. Toi lui o tātou tangata. Ina ia e maua le ola ato toa. I le tua ma lona finangalo. E fia fa o ngā. E mana o Yesu e whaanga lo waa moia. Ngai ia fisili ai e. Mai ia whai atua ia pete. Whai atu I le motu tangata so atu. Asi o whaonga ina lo waa. Whamai o te tūle pui pui ma tui tui. Anga ye kai me e tu mo te tono tātou I meo leo langa nei ma meo soi fuanga nei. A ua tau su e mai se awala o Yesu te tono ia te tātou. A tātou wawa ai tono tātou a inga. A yengi whewesi a inga mangi misa mangi angi me tupu. Tātou I lola ia. O lai tau su e mai se avango Yesu tono. Ua tumu I tono. O tātou I meo nei so I fuanga ma nei ola. A lefa mai Yesu po launga nei tai au. Lefa mai whaonga o kui fia whaonga ina I tātou. Le waa mo le fina ngalo le tua. Si I foloa au I le tua nei. Si airoa au I le tua nei tai au. A whai mai tangon mea ngai tinga. O le tua I o le tali, na sila fia mea uma. Ai se mana o ngai tono ainga, tu I le tua. Tu o I o le tali. O ia e a fo tali mea uma lo tātou wala awa tupai ia te ia. Nā whai le tātou te talo. Le tua lo mātou te mā, mātou te vi ia oe. Whapaleina oi lo vi inga le nei tai au. Au iei lau whanau I luma nei u tu ua lātou no whanga.
ai o mai e tu ina atu o lātou mana onga ia te oe. Ono lau upu, ono lau awhionga, sa e mo moli mai ala i lau o ona nei tai au. Mātou te tālo ma tu ina atu. Whai on mātou pe pese ai nei pese. Fōa i mai e oe le loto fau te tonu. A vese le loto tuai, le loto le whaianga, le loto ita le atua. Ai a mai le loto fia, a mai le loto sao. E whai e ia mātou whiriwhiringa sao i a te oe le atua. Whamanuia i lau whanau, e peon tūlai le nei tai au. Whamanuia le lātou whalongo le atua. Ia au ngālau upu mo i mātou, whapenana. Awa o ina ai i mātou, le mātou sava linga i o luma le atua. Mea umai te tonu o mātou ainga le atua. E iei mana onga o le tangata le atua, ta talo le nei tai au. O oe o le tali o mea malava le atua. Te whamanuia i a te i lātou teito tas. Nisi o mamai le atua whaftai. Lo pai ai ke riso Yesu. I lau whamalo longa e ala i lau tino ma lau toto le nei taia. E te whatu lai ai le tua mai lona moen. Ai a maua le maloloina atotoa. Mai a te ohe le tua lo mātou ta mā. Whamanuia i lau whanau. Tinama ta mā. Mai se whanauiti le tua peiona. Iai na loifo lo whale le nei taia. Tu lai mo mana onga le tua. Mātou te talo matu ina atu i ate oe. O oe lava o le tali i le. Nui e lau e ka le sia le tua. Nui e a inga te tas. Nui e le team. Nui e lau au auna le na wala mai e lo fina ngalu. A veo ni mea alofa le tua. Fia tau talangia. Fia o lau upu po lau wa fionga. Whaonga ina i o lātou soi. Fua aso tutoe. Mo oe ma lou lava fina ngalu. Tāwhata Yesu a in mana onga whapitoa. Wa e sila fia le atua mea umala. Wala au le suafa oe ke riso Yesu. Whamanuia taito tasi lau whanau. Ono o Yesu le nei tai au. Amene ma awene. Tātou rala mai lalo whaftai lava. Tātou whamentunga nei tai au. Yesu e o saunei o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa e sili e se taimi o te whangalo ina whamanu ianga wa e saunia whawhetai i loa lofa e ui ina whainga tā ua o i loa nei, ua nao o e Yesu, o te sai. Ua o sa nei, whakapau a lalo, sisi o lima i a te oi. Yesu e whawhetai, i loa lofa, i mea ua e whaia, ngā o koe lofa. Yesu e whawhetai. O lea lofa ua e whania I lunga o le sātau ina ia whamana lauina O auanga sa